Membru Parlamentu Nasionál konsidera deklarasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian la klaru no ambígu demais. Deputada Maria Angelina Sarmento kestiona deklarasaun PR Horta nian kona-ba PR lakohi fó pose ba partidu polítiku sira ne'ebé la haklaken demokrasia iha eleisaun parlamentár. PR Horta deklara ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa selebrasaun loron boot Idul Fitri musulmanu sira iha Timor-Leste, iha Embaixada Indonézia, Palapaso, Dili, sesta-feira, loron 21 fulan Abríl, tinan 2023. Tanba ne'e, deputada Maria Angelina Sarmento konsidera prezidente nia deklarasaun ne'e ambígu demais no la klaru. Deklarasaun Prezidente da Repúblika nian ne'e ambígu demais. Ambígu no sentidu de la haklaken demokrasia iha sentidu saida. La haklaken demokrasia katak partidu sira bá halo kampaña, insita ema ba violénsia mak dehan la'ós promove demokrasia ka, ou hakilar viva viva e depois saida, hato'o ninia programa, hato'o ninia estratéjia polítika, hato'o ninia vizaun ba longu prazu, filozofia partidu nian, ne'e mak dehan la haklaken demokrasia ka, ida oinsá, ne'e ba ha'u hanesan ambígu uitoan, ambígu no la klaru saida mak prezidente hakarak esklarese iha ninia deklarasaun ida-ne'e. Enkuantu Vise-Prezidente Bankada Fretilin, Deputadu António Bianco dehan, Prezidente Repúblika ninia deklarasaun ne'ebé lakohi fó pose ne'e kompeténsia prezidente nian. Pose ema ne'e só prezidente. Ne'ebé ita labele siik fali prezidente ninia hakarak atu fó pose ka la fó pose. Entaun, razaun importante ne'e ha'u la hatene. Ne'ebé razaun loloos ne'e ka, prezidente iha devér, iha direitu no devér, tuir Konstituisaun katak partidu ne'ebé ke hetan fiar iha eleisaun, depois mós sira forma tiha parlamentu, garante ona sira-nia forsa iha parlamentu tiha. I sira bele ona hato'o sira-nia governu, sira-nia kompozisaun governu. Mas antes kompozisaun governu, sira bele aprezenta, indika primeiru-ministru, depois prezidente tenke fó pose ba primeiru-ministru ne'ebé ke partidu sira indika. Ne'ebé. No tuir António Bianco, la'ós prezidente de'it maka hakarak pás, maibé ema hotu buka pás, tanba ne'e no pás la'o iha fatin sira ne'ebé la iha razaun atu lakohi fó pose ba partidu sira ne'ebé la haklaken demokrasia durante kampaña. Nia afirma, Partidu Fretilin iha ninia kampaña la'ós ba ko'alia figura de'it, maibé ba ko'alia programa. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.